Kali motor andai kita sini kuat. Mati lagi. Kali motor kali. Ah, saya jual sih. Motor bala mamilong bala civilong. Nakati mivunto. Zazoio mandeha vity zaza raiky agnaty ala be ty moto tavela afara agny kale andra maiziky tsisy olo zaza raiky moto tavela agny atsara mijalijali ty tansiany moto ry jironazy za fa ty mandeha vity. Bon, za efa nandeha vity 3 kilometra teo. Iry ato teo da ato. Rô boka tamin'ny camion akagny nandeha nitady za. Nandeha dia vity koa 3 kilometra. Io amizay zay fanojy. Moto nandehanako igny tavela afara agny. Mbala agny karaha mpanondrona ka jiaby passeport, carte bleue. Zay io ty andeha amin'ny tany misy camion. Mbala misy 2 kilometra zay. Nandeha vity. Nandeha rejoindre camion. Zay iny raha e. Suza. Bon, saya pernah ikut manusia. Après 6 km de marche. Ya ke sana jalan. Stadio Bonellono. Stadio Bonellono. Situno. Top. Ay. Ah, lagi.